Sore, Pak. Sore. Kita mo se kenalan pa Papa deng ta pe maitua baru. Masih skola so da maitua. So bagitu anak muda. Papa kenalan jo dulu, pasti Papa suka. Mo kenalan bagimana, nya ada de pe wujud. Sayang, manjo, Papa nya makang orang kalu masih kanyang. Mari jo, nya papa. Sore, Om. So kelas berapa ngana? So kelas janda. Ngana gila, Rasman. Nya ada so cewek yang baru buka dos. Papa, pokoknya Papa nimau. Ngana mo lempar tai Papa pe muka. Pigi ngoni dua. Mari jo, sayang. Ngana nya pantas diperlakukan bagini. Om lebe pili mana? Tangan kadua tapi sejarahnya jelas, atau tangan pertama mar de pe mesin so banya bekas? Lebe bagus tangan kadua mar de pe sejarah jelas. Bagitu le oto bekas di Oto Sentrum. Samua unit berkualitas karena historinya jelas. De pe sadap di sini, de pe unit ada banyak. Jadi ngoni tinggal bapilih. Mulai dari uang muka 9 juta. Tim marketing HU Oto Sentrum siap melayani, memberikan yang terbaik bagi customer sekalian. Histori unit jelas dan surat-surat lengkap. Semua unit di Oto Sentrum siap pakai dan bergaransi. Ada promo free voucher servis 500 ribu dan gratis servis di bengkel resmi untuk unit 2022 ke atas. Mari jo gas di Oto Sentrum. Berarti jelas dang ngana pe sejarah. Jelas no, Pak. Plus, dia juara satu Piala Dunia Baitega. Oh, nyanda rencana mo tes deng duda? Papa, kiapa bersaing sportif kwa?